Well, constá se bh carde agus fáte steach go dtí an céad cean eile den srá I lúna seo agus an nocht ba mi ag léile cuasaí Cosaint Sonraí agus GDPR. So go gan a hiile muile le mí dtír agus teach go cadí ana bhí den nocht. So go bunúsach san bhíonú beag cadíd na rialacha generalta ó Cosaint Sonraí nó GDPR. An é sin ba mi ag dul tríd Cearta an duine féin. An é sin ba mi ag déile le déal leis nuair a hagan Iarratas Sonraí, so tá duine ag lurg na Sonraí atá á coinneála agah. Arhu agus an sin pléimiid cad is bríle Sárú Sonraí agus cad atá le déanamh cadíd na protocol nó na rialacha atá le lenaint nuair atá Sárú Sonraí agus an é sin ba mi le caint faoin góras príobháideachta atá agamse I bhór scoile na féin agus an incheaptha sin go mbeidh príobháideachas incheaptha I ngach rud a dhéanamh sibh scoil. Well, go bunúsach cosúla beag nach gach reachtaíocht tá siad bunathe cartainna éigean, so aber cartainna an Intas Eorpaig nó Cearta an duine le Réir na Náisiún Aontaithe. Agus nús na bun cartainna sin síon na dlíthe Cosaint Sonraí na dlíthe seanbhunathe a bhaineann le Cearta an duine éonar, maidir le príobháideachas. Agus na Cearta seo atá aithint mar ceart bhunúsach bunreachtúil faoi dlí na hÉireann. Agus buníú an bhí Cosaint Sonraí chun bán ghlathúil a chur le Próiseáil Sonraí trí chreatlach a láthair de eagraíochtaí Sonraí a Próiseáil bhealach atá chothairm. Tugann sé na thuirlisí cumá do dhaoine éonar a mbun cheartainna agus a saoirsí a chosaint trí a chiimtú go bhfuil meas á léirú ag na hagraíochtaí a Próiseáil a gcuid Sonraí. Tá sé tábhachtach go dtí gach scoil go bhfuil éileó I gcónaí I gceist maidir le cuasaí Cosaint Sonraí, so bhín an reachtaíocht ag athrú de réir mar a hagan cásanna chun cían agus ní mór de scoileanna mar sin a martas nó a bolasathe a nósanna imeachta a ghlaachtais san na dibre a módúil ilúna a gonarthaí agus a gultúr a afreithnú go réalta. So seo rud atá thar tábhachtach. So fiú ó cuireadh GDPR I bhaim I gábhíle a thugtaíoch atá athraithe tagtha agus ní mór de scoileanna a bheith ardalach ar seo. So ní hé rud a dhéanann tú nó rinne siad I gábhíle a thugtaíoch agus go bhaineann sé mar sin caithfar afreithnú a dhéanamh go réalta maidir leis an dul chun cén atá déanta ó thaobh Cosaint Sonraí de. Mar hapla le déanaí cuir an Commissioner Cosaint Sonraí deire le project cóirlachán maidir le ís tiilethe nó an ís féidir le duine cheartainna a chur I bhaim nó tiilú thuirt nó gan tiilú a thuirt nó éireann aber tuismitheoir Eolas ó scoil maidir le na báistí. So faoi láthair tá sé dulstró is go mbeidh oring duligóirle leis an dalta féin má tá an dalta abí go leor go duigh sin a himp atá ann. Agus tá sé sin take ag roinnt cásanna cásanna cuairteanna agus cásanna WRC. Ní mór de scoilna bheith ardalach an tacht Cosaint Sonraí agus éon instrumentúil a hagan in dhé sin. Tá sé bheith ardalach frór agus chódchleachtais ón Commissioner Cosaint Sonraí nó éon údarrás fuairseachta eile ach go áíire sé an Commissioner Cosaint Sonraí an príomhúdarrás tá I gceist an seo. Arís ní mór de scoilna bheith ardalach éon Eolas nó Téarmaí a thiocfaí ó ghaltaí nó history no Entas an TUI an INTO no STI agus a lehead agus an é sin ní mór brathnú na coinneála atá agah le daoine a dhéanam Próiseáil bórs cuid Sonraí mar hampla a ladan nó bhí esúir I gas na man scoileanna mar hampla le himimecht na bratainna ón Intas Eorpach tá implachtaí an sin agus beidir go bléigh cormacha sin. So cé beidir go chuir sibh conraí I bhaim lucht a ladan nó bhí esúir nó éon drama a dhéanam Próiseáil bór cuid Sonraí beidir go bhfuil sé tráthúil afreithnú a dhéanamh ar go into sin agus é athrú dá réir. Bhíonn reachtaíocht atá sunreachtain Arnáil Idirchas mar hampla Kirkland agus tháinig ceannamach inné dal an scéal Kirkland 63 duine sé sin leis an báróla agus na coinneálathe atá ag an roinnt le cólacht a dhéanam Próiseáil Sonraí chun go mbeidh daoine íochta. Mar dúirt mé hena féin ní rud a anan in éon áiteáin bhíon éhlóid I gceist bhíon athraithe I gceist agus ní mór don scoil a bheith ag breathnúach maidir leis na rudaí seo agus dar nóid ba bhuiine ag déanamh an rud a céine agus ba mí car leis an siomh de réir mar a hagan na rudaí seo amach so ní gádaíh ach dul isteach ar an glib ar an siomh a bhaineann le hiilehaint agus Cosaint Sonraí agus a lehead agus bain antábhar takeíochta cara ar sin. Tá roinnt Téarmaí a bhaineann le GDPR
So mar hapla rialaitheoir Sonraí nor a data regulator. So cinan an rialaitheoir na críocha agus na bailí maidir le Sonraí a Próiseáil. Agus in Argás sé an scoil an rialaitheoir Sonraí. Agus just Rudaí an tábhachtach, sé an board bainisteachta atá I gceannas na cuasaí seo, ní an príomhaide. So maidir leis na Cliceáil, maidir le conas a Próiseáil Amid Sonraí, well fallen an ragracht leis an mór bainisteachta agus ní leis an príomhaide. Próiseáil Sonraí, well go banúsach se duine a dhéanann Próiseáil bhór son. Mar hampla a ladan, VSware, easy payments, má tá sé bheith úsáid cúntasóra seachtracht mar atá tócha, cuasaí páróla agus rudí mar sin. Sin Próiseáil Sonraí, so duine atá fóstathe ag an scoil chun Sonraí a Próiseáil ar a son. Agus a rís is gá afraid nua dhéanamh ar na conairí sin. Agus a rís lúmse Brexit, luig mé hena féine agus tá sé tábhachtach. Go banúsach an dlítha an, má tá Sonraí á astrú taobh with an Aontas Eorpachta go dtí tríú tír. Ní mór a bheith ar bheith cuairmach agus coinneála a bheith ann. Is tócha tá sé tráthúil ceist a chur ar aonceantas na soláthóirí seo maidir leis an gunra agus bhain siad san ag clí le cuasaí GDPR agus bhaid é sin I scríbing. Sonraí pásanta, well, sin aonhfuil a bhfuin le duine beo sanahananta ar féidir I a ahantrí anam idir a hantas cónaí nó aon actóirí eile ar nós acma sóisialta, cultúra, báil den luchtisiúil mar ampla, aon rud a bhfuin le cuasaí sláinte, meabhart láinte is a riile. An bhfuil an focail sin beo I glós rom, ná sa raptaíocht deirtar a natural person. Okay, agus go banúsach cílíonn sin duine atá beo. So níl na cearta céine ag duine atá marmh. Agus Próiseáil sin aon rud a dhéantar le Sonraí. So cílíonn sin iad a bhaile, iad a hafada, iad a úsáid, ruchtana áil agus tá sé sin thar bheith tábhachtach nuair a bhaimid ag play na góras. Comid a bheith thar a bheith cuairmach ar cé a ligamí dóibh ruchtana áil ar na Sonraí atá ann, agus níor cearcha mé choras oscailt ann riamh. Mar a bhaine sé leis an bhuireann, le lucht foirne na scoile, bhaine sé le chuil a gcuine. Gach ile duine atá ag obair sa scoil, tá róla ag an duine sin I gcomsaí Cosaint Sonraí. Agus cílíonn sé sin bhfuil an aireach, bhfuil róla ag an aireacht, mar tá an aireacht freagrach as slándáil physiciúil an orgnamh. Seo an duine a chuineáin daoine neamh údra amach. So ó hebh cuasaí Cosaint Sonraí smaoinnig ar glasna ar ghórse sailú slándála agus rudí ar nó sin ar tá sé bheith smaoinú faoi bheasúnú I dhéanamh ar Príobháideachas. Tá is ifig an rúnaí ornta sin móll na scoile. Bhín an méid is mó trácht a tríd an ifig sin, agus smaoinnig ar ceart ó sin bheith mar atá. Mar hampla le déanaí ar scoil féin geilcolas Kildara a glas a bhfuil combination ar anis agus ní féidir le gach duine just siúil isteach. Ní bhfuil an rúnaí nó an príomhaide géirí daoine coinneála amach nó rudaí a chuirí cuine na cumarsáide ach nuair smaoiníonn tú ar an méid eolas tábhachtach atá in ifig an rúnaí. Tá sé thar bheith tábhachtach bhfuil na rudaí sin choras an áireamh agus sibh ag smaoinú ar GDPR agus ar choras Príobháideachas. Rúnathe is tócha an duine is tábhachtaí ó thaobh cuasaí Príobháideachas agus cuasaí Cosaint Sonraí sa scoil mar tain beagnach gach ile cumarsáid tríd ifig an rúnaí. Agus ní mór don rúnaí a bheith áras ach gcónaí. So nuair hagan duine ag lorg rudéigen, ag irí mai rudéigen sínathe, ag irí leirta duine. Lorg aon sort eolas sin ar devnig céta ann, devnig an chéanacht ribh an eolas an nuachta. Agus sin gan eisceach. Fiú má hagan na Gardaí. Okay, so rís bín measa in galéir an ard séán agus ar hagan siad ag visrú rudéigen. Tá sé nádúra go mai mí géirí cabhrú lo, but tá sé thar bheith tábhachtach ó thaobh cearta an duine. So cearta an duine a bhfuil na Gardaí ag lorg eolas faoi nó ráiteas waid nó aon rud mar sin. Tá sé thar bheith tábhachtach go gcíntaíonn an rúnaí agus an scoil gur cuid de Isracán ifigiúil atá I gceist an sin. So an rud a dhéananú ná lorgaíonn tú iscríbing ó cibé údarrás na Gardaí nó túslas nó aon rud eile go bhfuil sé seam ar cuid de rud ag an ifigiúil atá arsúla acu. Agus bhí cás mar sin agin le déanaí le ceann dar scoileanna. A cór go léireo cultúr iomlán na scoile meas
Príobháideachas agus feasach principal bhainisteachta praiticiúla an Eolas. Okay, so a rís tá sé seo gló trom Harbheith tábhachtach gur rud ille scoile go muine sé seo le cultúr na scoile nach néantar dearmad Príobháideachas Cosaint Sonraí riamh agus muid ag lámh seáil Sonraí agus Eolas sa scoil. One principle atá ann ná roinnt Eolas bhain réachtanis Eolas, so a need to know. Sin go banúsach an rudtá ag eist. Tuige mí go léir is daoine déana muid agus ó an go céile beidir go mbeadh srán duine curtha as alt marial nach rá siad snárbh i grinniú nó i blé maidir le Rudaí ach níor ceart do aine brethnú ar an principal seo mar bhasla dá stádas garamúil. Níl ann ach bailach ina cholína an scoil mar riarthóir Sonraí a dhulgus do buine is ábhar de honraí de réir an dlí. So the rís tá termit techniúil an sin duine is ábhar de honraí data subject go banúsach an rudtá an. Cumála sin déantar é seo. Okay, so ní roinnt Eolas daoine nach ceartdóibh bheithar an Eolas down na cíntu nach cuirtar achor cás na cóirse nó éonsóir fistrán Dhlíthiúil i mbaol. Now seo Harbheith tábhachtach mar seo cinenne an Commissioner Cosaint Sonraí tá an puinte Harbheith tábhachtach. Ba cór go mbeadh smaachtainna áiríonachta, so disciplinary measures I gceist má bhíonn Sárú cleachtais Cosaint Sonraí agus ní mór doing mar bhór baineann é seo a chuirniú agus soléir go gach bail foirne agus gach bail board. Go banúsach de réir chinne an Commissioner Cosaint Sonraí go mbeadh smaachtainna áiríonachta nó cuasaí smaachta I gceist I gcónaí nuair a bhíonn Sárú Sonraí I gceist. Mar gheallar Forléargas an rialacháin generalta an Cosaint Sonraí, nuair mé carnach teach go buinte se? Gur mága Tom, mar dúir Tom ballan sin, is ag tóigáil rud a bhí an go dtí seo. Bhí breisecán curtha isteach le GDPR a thuirt isteach ag an am. Agus is ag tógáil sin a támuid inis. Tá roinnt ábhar difriúla an seo inis. Tá cholíne le léir, tá dúlgus scoilne inis. Cholíne ag go dúlgus ó thaobh GDPR a cholíne agus be ábalta é sin na léir má irtar orthú. Má tharlíonn si go mbeidh líomh ina gcuine na scoile, ba ar an scoil cruthúna sa thuirt, bhí cechuí ar chuinnig an scoil Eolas slán, más Eolas fisiciúil a cód cabinet mar hampla nó a léir nótaí an dún seóra. No Rudaí bug Eolas atá gceist nós Eolas atá scríofa riomhre ar a Latin agus é sin ar fad caithmuid a bheith an cruthúna sin a thuirt dóibh. An deire puinte an sin an principal tréarcachta agus cuntasachta. Tá sé sin an agus is leanúnachas an puinte sin ón méid a bhí an go dtí seo. Tá an tréarcach sin tábhachtach go bhfuil muid in an rá len ar scoilphobal should é a chuí a bhfuil muid a capall lever Sonraí Páirce féin, agus má tharlíonn sé go mbeidh aon Sárú an nó má tharlíonn sé go bhfuil duine ag éire fiú a dhéanamh go mbeidh muid ábalta tuirtbhí sin de réir na dúlgus atá leagtha amachún ar fád mar scoileanna faoi GDPR. An tríú puinte an sin na cearta breisethe. So tá cearta breisethe curtha a bhaim faoi GDPR agus buine se sin le mar hampla ruachtainna bheith agad ar a chud Sonraí. Nó bheith dearmata agus bheith ar an Eolas faoi cén cuspóir ar bhfuil an tóla seo á bhailú. Caithfí scoilne a bheith an tuiscinach. Nuair atá tú bailú Eolas mar hampla leis an páisteach áhar pod. Ní féidir leat an tóla sin a roinnt le tríú pártaí, má tá ranganna ar scoile ar siúil, nó má tá cóla príobháideacht ag currad éigean ar fáil an scoil. Bailú an tólas agus curú an úldan na tiismothirí cén fáil gur an tólas Páirce sin ag pastáil, ní féidir beaggus fiú dhéanamh de sin mar go an tólas ar sealamh na scoile. Tá na cearta breise sin curtha a bhaim inis faoi GDPR. An céad puinte eile má se ná bhfuil mí amháin a gceist. Ribh seo bhí tréimhse hartar caracha lá i gceist, go raibh ar an scoil nó eile, freigur a thuirt ar Iarratas a bhí déanta leis an scoil, maidir le bheith dearmata, maidir le Eolas a bhuiine leis an duine éonar a chur fáil nó é sin ar fad. Tá sé ríthálbhart a go háirithe marial ar an tréimhse ama sin go smíonn scoileanna go nún fí an scoil sa saoire agus go mbeidh níos mó ná mí amháin a gceist. Tá sé níl aon maithúnas an scoil a bhúnann síos go dtiocfaí Iarratas GDPR
nuair atá an scoil dúnta agus marial go an scoil dúnta nach bhfuil aon duine ar an eolas gur tháinig an tíreachta sin. Ní léon maithúnas a fáil do scoil na ar an ábhar sin. Tá sé ríthálhaach go mbeidh nó simachta a bhaid méid scoil. Dáildeoch Iarratas isteach go mbeidh freigra áfáil acu. Lastig de mí féilire a bháin cuma má bhíonn an scoil ar oscailt nó dúnta. Is figurm curla sin a rís go buinte seo tá cuidhát ar scoil na taréis Iarratas áil ar Sonraí. Agus orintha is rud casta a bhí ann. Agus bhí orm an cheise a tholéirú leis go missionar. Go bunús a cé gur lútear mí amháin má tharlaíonn sé go bhfuil sin níos deacra sa curla céile lastig de bhí amháin. Ní hé go mbeidh an scoil híos leis ach rud nach féidir leat a dhéanamh. Ní féidir leat neamh ardaíonn ar an iarthóir nó an iartasóir. Ní mór dit má tá rudí casta má tá sé chun níos mó ama a thugáil. Ní mór dulí go marsáid leis an duine agus is sto é sin a adháil, a bhíon gohformar an tíirtas agus tá mí de mna thiomsú, tá sé seag dul siar roinnt blianta agus tá go leor i gceist ná mar a ceapamar. Bhí cinnte gúil míad ag pléile de Iarratas go dár éire agus ba míad a rais thuad choú agus féidir. So rud éigen ar ná sin, rud nach féidir le dhéanamh nó fannach an éon chumarsá dhéanamh. Is ag go buinte sin a thiocfaí an bhí sin i bhaim. Agus tá sin fear hábhaach nuair chuirtí san ámh mar hampla bhí cá amháin an de míana ó hin. Bhí príomhaide a deagháil mar gro iarghailta ag gur ruachtainna áil ar Sonraí a bhaine lo féin. Idir an dálinn bhí na blianta trééis sé mocht más deafnaí nó mar sin a bhí an. Bhí an scoil trééis boga, bhí an príomhaide trééis acrú, bhí nósanna éagsúla acu maidir le Eolas cuineáil, bhí an áit stóris éagsúil, agus bhí ar an scoil a chur an údóibh mar sin brasásta gach Eolas a bhain lo a chur fáil ach ní bháin go raibh gá acu an tolas a bhú ach bhíon gá le Rudaí ar nós redaction a dhéanamh ar cápéisi chun sunni person to daoine difriúla a cosint. So tá annachfuin se agad an sin tam gur go bhfuil gá le adháil a thuirt agus cumarsáidíon leis an duine agus murmá sin déinte an tolas a fad a chur fáil lasú de mí amháin tá sé sin ceir golóir ach gohfuil an iarratasóir chur ar an eolas bhí sin. Tá pointe amháin eile ar an sin an ag ceangaltis leithne tafata. Tá siad seo bhí cabbaide le nálta trucha go GDPR, ba níos mó caint fao sin is léin an eile níos déanaí. An céad rud an sin a measúna tionchar nó an DPIA. Seo rud go bhfuil ceangaltis ar scoileanna a dhéanamh. An céad rud le rá fao sin ná, má tá gá ag scoil afreit nuaíon a sin nó an measú sin a chur le chéile inis. Tá se ar fáil ar híomh an iris leis na cápéisi eile a bhaine le GDPR agus ceróid se sin leis an obair seo a chróirú. An deir puinte ar an tléanán sin marial ar Príobháideachas incheaptha i gcórais. Is rud uibrioch a gur gá a bheith a gceist le Príobháideachas inis. Chun é sin a cinnte with a scoil. Tá ceangaltas ar na scoilna inis beartis agus polasathe a lasú chun é sin a winterach. Cahammuid an uirna chur an Eolas beidir mai tréinála pastal nó mar sin de ach a níos for GDPR. Ní léon leiscail ábhar na méid dearmad ní leor é sin ar churbh a heile. Puinte a trí an sin. Tá dúlgus ar an ó thaobh éon sárú ar na réiteanna se tá aran a thuairisciúd an commissioner. Má tharlaíonn sé gobas ar an Eolas scoil Sárú héis Toiliú. Táir deagháil linne mar cé céim. Má tá ábhar costa i gceist an sin táid ábal go dul go fada leis an cólatóirechas agus tá anna chud san Eolas ar fáil. Agus uaireanta Rocky scoileanna i deagháil leis an commissioner. Mar scádóibh ach go dúirthaí an commissioner le fis nach gá tuairt faoi fistruúcháin, beidir go dúir sin moltaí faoi Rudaí na bhaile lasú amach an seo, nach Sárú mór ar Sonraí duine a bhí a gceist le sin. Is faoin commissioner atá sé an cinenne sin a hóigáil, sin an fága gathmas an commissioner chur an Eolas agus é sin na dhéanamh lasú de trí lá ó an céad ar a aimmuid amach. Sárú sin. An téim cás nach gádul I dtabhar leis an commissioner nuair atá na Sonraí atnathe nó anonymise mar a deirtha. Tá muidna ag mula fiú mar tharlaíonn sé sin go ndéanach sé cíal go léironn sé teomatas don Cosaint Sonraí má héan an scoil dtabhar leis commissioner ar Eolas. Tá sé ar nós Corlia lorg ó húsla. Mulla atá agin ní gáin nóir bhíon ceist faoi Cosaint Sonraí, well ní cosníonn sé aonrad an gahan a fiocasús dul ag lorg Corlia. Má áitir amach go an scoil a níag fáil amach bhí Sárú agus nachtaonnta go fada leis an commissioner fágus sé sin an scoil a bunk go cinse. So an puinte Jerry nach tiilú agus cad. Céanna gomáin duine rudí dearfacha a bhí am héin a hála le GDPR ná
Nor ví tú si vigilin aigen agus, great to seen suas do no that the Rudaí in kinál sin. Ví an take a curse of buska mar opt out onas nach mokto buska is joch léimt le gakinál tursker no spam. En nish tá ceanglatish breshe tuka is joch agus bunin si sin le scoile no scach agri of dela. Ní féidir brew occur in a cad hurt no tilla hurt. Tá cus a nish opt outs. Má tá tusa mar príomh de scoile ag géirí Eolas a Próiseáil mar hampla greengrafna godaltí scoile a úsáid an sívigilí nó meanthó síalta na scoile. Is opt-in an tain rawa atá an. Go dtí go bhfuil cad fáilte agat ó na tiismothirí, níl cad agat an tolas sin nó na greengrafna sa cá seo a úsáid ná a roinnt ar na meanthó síalta. Agus cumát le sin, má thug an tiismothir cad. Tá lán cad acu an til sin a haingt siar éonúair gur rát nó freisin. Ní rud ú ibriach atá an rud atá ú ibriach inis ná nachfuil cad agan an tolas a úsáid ná Próiseáil go dtí gomach an cad sin fáilte ag an scoil. Tá just to play leis an ceist bhí cad a hairlíonn má bhíonn sáráin. Mura bhfuil an rud ceart déinte. Deachraigh cursaí ar an ábhar seo nuair a tháinig GDPR isteach. Tá finálacha méideathe i gás nabh cholínta i gceist agus tá sin a ggóir le tionchar an sáirithe. An rud atá an ná má hairlíonn sé gur féidir le duine éigean a cruthú go raibh Sárú ar a Cearta, tusnaíonn cúiteamh sa cuairde ag €5,000. Ní gád an duine sin a rá gur cruthúigh an Sárú sin ein demáiste ná gur chuirse isteach ar clú agus cála an duine féin, ní gádóibh ach na fearchaí a cruthú nar cholín an scoil na réitenis GDPR bhí orthú. Ní muid ggéar go dearlóise sin agus ní sé tarlathe in aincén d'arscoil na go dtí seo. Déir daoine níor hála sin na coolla méid faoi sin a tarlú an éan na é sin na curbe. Tá anmh bhfuil a buint leis an túm sin. Tá ar gardas a cuara an teirte tríd fíál €60,000 á ní beag an sim margadéis sin margheall gur scapú Eolas percent a maidir le múnseir. Agus ar an pointe sin tá sé cótábhacht just a lualaí. Seo deis iontoch a mearú dit féin don rúnaí don na múnseirí nuair atá tú hééis riomhfosta á. Mura nach níonn tú cé atá an. Má tá ceangaltán leis an riomhfost go háirithe. Go minic bhog sé bhád níos fearr gan é oscailt agus fálamach ar chóir an raibh an duine seo tar éis an riomhfost sin a cheola thugam. Tuigim muid gúil daoine amach sin atá seola riomhfost in Gaeilge. Tá sé tarlú gúil riomh daoine hééis dul ag tucail codáin sin go bhain siad amach anam tiismothirí agus go seolann siad go gcóíonn siad chuntas riomhfost le anam an duine sin go seolann siad riomhfost isteach is phishing scam atá an agus an sin céadú eile tá an tolas ar fad ar an riomhre goidte acu luirgíonn siad sim airgné á arás. Ní cadíonn an first pátrúnachta a riomh de aincéin dar scoilna aon airgid mar sin íoch le aincéin na dramna sin a riomh. Achtá sé iníomh tarlú mar ecans túair na stamplaí sinna a chur tá manéirte ar balla sin, tá sé tarlas in Eastland, tá sé tarlathe an sin bhí céann sin leis an data inspector to Sweden, sin €80,000 agus céim sa Poland. Mar a hairlíonn sé áfach, díreach an teachtain seo, hála sé gur cásáin agus gur tháinig an commissionéir Cosaint Sonraí amach go láidir i gcuine scoil in éireann. So tá sé iníag tarlú Tá sé tarlathe go buinte seo chormic agus is stochatá sé tráthúil a lua drasanise ar cógáil síber sládal cógáil híber sládal nó cyber security iné díreach mar a hairlíonn agus tháinig sin consulas go bhfuil sé seo tarlathe i scoil agus tháinig an commissionéir Cosaint Sonraí sios go dtíon ar an scoil maidir le smachmhaí ní liom an roiite go géirí sampla a chruthú don scoil ach tá ag go buinte seo tá sé tarlathe agus tá sé seo tarlathe bhar Sárú Sonraí a tharla de bhar phishing agus tá sé i gceiste an tógáil ar an ábhar seo. So san aflín ba mé ag déanamh sesiún ar híber sládal. Mar is so sin an rud is buélí do scoilena ag go buinte seo
So Qatar or Goras Cosaint Sonraí Tashid Michael go fathers of Bunachi lena or God agus a lehead ta Nadine Shahara Klishta agus on Nismo unsi Ayen agus na Kinalaka unsi Tashid Gairi Iwadni sophisticated agus Tasha Egtarlo which is Brisha is Jackie Goras Refish agus a lehead agus the Minchi Dinan chap there Henry Carter Credvas a Henry Didi or Dini Fuile. So Tasha Gestagan session the Yena version Sanaflian. Tasha Tarlaha le UCD, Tasha Tarlaha few le Tusla. If you make brand new Cosna on Durscal Vlintu on Commissioner August for Tusla, Final Ard Galore Marial Sárú Sonraí. So Tasha Harad Tav gohfuil scoile ag smaoine faoi sin agus arís an ceantaid letá an slán anseo ní Harló sé domsa well tá an buil ann. Sinné go ddéireach go Tom. So a bog ará go dtí na principal a bhuian le seo. Céird go generarálte gur ceirtú na bheith ag obair ina pro ina dro i gcónaí. Céad principal atá an ná bhfuil mu a clí le Prionsabail Dhlíthiúil go bhfuil sé cutram agus go bhfuil sé tréimhsí. Tá sé sin bonus a galore agus sohéice. An dara quinse an sin ná go bhfuil an Toiliú teoranta don cuspóir Báiliú na Sonraí. So ní féidir breis próiseála a dhéanamh gan Toiliú nó gan bonus Dhlíthiúil a bheith leis. Mar hampla amháin bhí sampla agan díreach mí manfór na bhína seo. Má tá Eolas vaccinathe ag an scoil. Níor cheart an Eolas sin a hurt do fáimnach na service sláinte. Cinse is agriach stáit eile atá, cinse beidir go bhfuil cúisma acu an Eolas a lorg. Níor bhalig an scoil an Eolas sin wathail in é a roinnt leis an FSS. So go dtí go mbeadh cead fáilte an Eolas a roinnt leis an FSS, ní ceadítear don scoil an Eolas sin a próiseáil a roinnt nó mar sin le dramar bit eile. Comá céine bhí cás agin gur cheol tiismóirí litir chuig scoil amháin an bhí se caite, gur chuir na tiismóirí in úil sa litir seo litir a raibh cuma Dhlíthiúil agus an litir sin bhí na tiismóirí a tuairt fis nar hilig siad a riamh go mbeadh stádas vaccinathe a gcuid páistí bailithe ag an scoil go bhfuil Sárú ar Cearta I gceist lena le héad, agus céine nar genu líban díreach I gcuine na scoile maidir le sin. Cheapá ón céad le go raibh. Dá dar loach sé go mbeadh Rudaí mar sin gan bhunús tugadh chuig an scoil. Tá Eolas le fáil ón ifig cosú le rud a bit eile atá sa chur láthair nó. Ach tá bailach simplí rudí mar sin a isú. Ní hé I gás mar sin go tú dul ag an Commissioner Cosaint Sonraí na aonrad an cinál sin, bhí freigra tóca agus curmid fóciocht ar fáil an príomhaidir sin leis an cumarsáid sin a raigart. Nar Báiliú na Sonraí sin agus an ábhar sin an Iarratas ruachtaine ní bhaineann sin. So ní gáil gachard có casta le Iarratas for Malta Sonraí agus sin ar fad. An puinte déirnig atá an sin ná ísláidú Sonraí. Tá sé tagad chun solat a rís eile im lína nach bhfuil scoileanna ag clí go rómhá leis an principal seo fad a bhaineann sé le Prionsabail chlórachán sna scoileanna. An rud atá I gceist leis an principal seo ná go banúsach ná baillig Sonraí nach bhfuil GE. Mór bhfuil gá na Sonraí sin a bheith bailithe agat chun an cuspóir don Eolas a bhaint amach ná baillig an Eolas a riamh. Sampla atá I gceist an sin ná má tá scoileanna ag an am seo an bliain tar éis an próiséis untrála a oscailt. Gúil na scoileanna ag ghlacadh faoi láthair le formacha chlórúcháin. Níl cead ag scoileanna iver PPS a bhailú an céad form chlórúcháin. An fáil nach bhfuil cead ag scoileanna an iver PPS a bhailú ná nach bhfuil aon gá an Eolas sin a bheith ag an scoil wathail a bheith inán áit a hariscin don teaghlach sin. Ní turthaí an PPS le fistit aon cuid an Eolas a bhócaigh tastáil maidir leis na critéir I gás roiéileh mar hampla. An coid an gailge an siblín nó é sin ar fad. Níl an PPS I tastáil chuige sin. Déitoch agus baigá
le ibrecha PPS a bhallú go cinse. Níl aon gá leis an ólas sin, an ólas luachfar sin a bhaineann leis na daltaí éonarcha seo. Ribh an am go mbeidh tairiscint áit scoile ghlacha ag tiismothirí an linneam. So, nuair ghlachann siad le háit, tá siad i ceart agan an tólas ígur sin a bhallú agus ólas a bhaineann le cursaí leight agus an stuff sin fad go cinse. Is féidir an tólas sin a chuirteach córas pod na rinne. Tá an roinnt iad féin an soléirfaí seo nar ceart ibrecha PPS a bhallú. Deir siad san cur ceart go mbeidh an tólas sin ag scoileanna in am do mí féara nó mí Marta nuair atá na listí EasyNet bio. In other words, nuair a churann scoileanna ólas isteach mí féara nó mí Marta leis na ibrecha PPS ba siad ábailte féachant an bhfuil na daltaí don céad scoil bhíon eile, chlór a scoil eile, mátá siad chlór a scoil eile, bair na scoilna ceistecir na tiismothirí, céin rogha áit scoile atá uthú, agus sin an méid. Go dtí go an áit ghlacha ag na páistí, níor ceart na ibrecha PPS sin a bheith banathe chorbe. So, ag bug a raig má se go dtí an céad sin an eile, táid ag clí leis na principal atá gceist an sin. An céad puinte module crinnis, tuigeann muid fad mar gailgóirí an crinnis a bhíonnán. An tanam Seán le sin a fada an an tanam Shane leis an fada an I, nó gan éon sin a fada agus sean a bheith a gceist an sin. Is mílinn go gafií lenar cuid Sonraí pásanta bhealach atá crin. Agus má aim siammuid bhfuil mí crinnis an. Beidir nach mai cóideach sa gailge mar hampla ag rúnaí na scoile a bog golóir ag pléile golóir den ólas scoile a Próiseáil. Ach má am sítar mí crinnis, déanamid é a ceartú gan éon bhuiil. An deire cuinte an sin ó thaobh ólas a coinneáil agus ceistena. So ní coinneáid éon ólas níos fuide ná mar a hastíonn sin. So tá cúpla sampla i gceist an sin an sleanán, ceistena do na daoine atá an session a nucht agus do na daoine atá i brathnúir seo iad féin Somália níos déine. Curgaí na ceistena seo ar a féin. Cé go fada is a cuineann tú ólas faoi dalta tar éis dóibh an scoile ágáil. Cé go fada is a cuineann tú Iarratas nó CVs Iarratasóirí ar fust scoile nuair nar ceapú iad. Agus cé go fada is a cuineann tú na cápéisí a bhaineann le Cosaint Sonraí aber gro tuairseoil go tusle nó gro líomh an déint nó mar sin de. An digann sib na puintí sin. Seachas na freigraí nó tá cinál freigra níos cuimsí ar na puintí sin ar sleanán níos déine sa chur láthair. An puinte deireadh ar an sleanán seo buineann sé le ólas a stóráil. Agus a rís eile caitheamid a bheith an cuaramach ar an ábhar seo. Mar mátá an choras códathe is fearr ar daoine agus nach go bhógtar an ochar ag sí sa cód cabinet. Ní thudann sin agus ólas a bheith láin, mar spéidir duine ar bith an ochar sin na casa agus an rud a oscail. Tá sé feici agan ar chuirsin na scoile, Rudaí den cinál sin an agus bíonar an a bhéú do príomhidí, go ochar le cuineáil in áit gan eile. Má tá riomhrí scoile ag na múnseí, an bhfuil cryptú a gceist, an bhfuil cófrí na múnseí curtha faoi glas acu, agus cumát sin cad faoin ólas atá ag tríú páirtethe. Bhóch ar na scoileanna measúnú a dhéanamh ar an gceist seo, agus beartas a cuma trí fóisis cóirlaáin, agus a gás an tríú pártaí, caithfidh scoileanna a cinntiú go bhfuil cólína GDPR agus é scríbann sa comhaontú seirbhíse. So má táid a gúsáid VSware, Aladdin, Easy Payments, Elevon ó thaobh incheaptha agus an stuff seo ar fad. Go bhfuil muid cinse, go bhfuil na cólachtaí sin ag caitheamh mar is ceart lena cuid ólas ó thaobh GDPR. Go minic is cólachtaí mór iad agus bíonn siad anmha, ach mar dúirt Tom ar ball, caitheamid a bheith rudbeag cuaramach fad a bhainann sé le cólachtaí atá lonathe sa túisceart nó i mreatain. Mariaal, nachfuil siad san Aontas Eorpach a thuile agus rialacha GDPR, ní bhaineann na rialacha sin an sin a thuile. So I bug a roiig má seagadtí an céad sin an eile a Tom. Seo díreach an rud a méid tugartó ar ball. Tá go leor achfaní ulmhathe agan do scoileanna. Chunnig muid go raibh roinnt rudaí in úsáid ag scoileanna éagsúla agus nach raibh an caid an céine
unto a lí. Hoppig muidne an deis, cápéisi ard caidan a ulbhú duna scoilena chun go mbeidh siad an chapter cápéisi winnan le GDPR I Maryla agus in Gaeilge. So an sléin an seo tá si go brathnú an Sih Idirlín an Sih nua má Cliceáil an sib achfaní polisathe agus feici sib an cnapa GDPR atá aibsethe in aráiste an sin. Siad an áit a bhfuil cápéisi GDPR curtha agus an áit go mbeidh cápéisi breise GDPR curtha amach an seo. Tá na cápéisi riachtainneacha sin an, tá policy samplach scoile an, tá leirán cuimse hacha maidide le cadaíonmuid a rudí difriúla, tá go leor teangas na cápéisi sin a bhog an cearach na scoil atá déanana achreithnú chuid cápéisi agus nós na imeachta GDPR. Agus an cápéis atá an sin ag ibhar seach. Tá cápéis curtha le chéile agin a legan amach agus fecinn tú ar haobh lábha léann sin. Cápéis le chur an éirde in ific an príomhide a dhearans le céird atá le coinneála agat agus cé go fada is a coinneáin tú é sin. So dá mar rud é go raibh tú ag breathnú an sin ar na ceistan ar an trí ceist bhí curtha an sin, mar hampla bhí ceist an cé go fada is a coinneáin muid cápéisi maidide le Cosaint Sonraí, coinneáin muid go Joe éid. Tá sé sin leige amach I measc go leor samplaí eile ar an cápéis agus mar ecan sib tá sé briste suas de réir cinál cápéisi winnan le daltaí, cápéisi winnan le agalamh agus le foirne, agus cápéisi winnan leis an mór tháinistíochta. Chudig muid samplaí a bhí ar fáil ó áitina difriúla nó IPPN agus iad agus chunig muid bearnaí iontu. So béid go legan eile de cápéis besúla seo an úsáid agat ach tá muide seachas ag muomh ach tá is láidir an túm go se seo beidir níos cuimsí, rud beag níos cuimsí ná aon legan eile den céine atá ar fáil an áitir be eile agus gan éon áras tá cápéis agan ar fáil an Gaeilge. So sin an sléin an sin Tom. So é bug a roiid gotí an céad ábhar eile, seo na cearta atá ag daoine lena muineann na Sonraí. So tá ceart ag duine gear an a dhéanamh le húdar as muirseachta. Má tá fáibán tá ceart acu dul agus gear an a dhéanamh. Tá ceart acu rucht duine áil ar Sonraí a bhfuileann lo féin. Tá sé seo tréis tarlú roinnt uaireanta. Uaireanta ní bhíonn an cosfór nó an sprochatá go duine soléir agus ní eachraíonn sin rud ar bith. Má le a gcíonn siad é caithmuid dul ag tucailt. Mar a dúirt Tom an sin ba adháil agus cumarsáid leis an duine mór maiid maidábalta an tolas ar fád a roinnt lo lastig de trocha lá agus go minic ní bhíonn más an tolas go léir a bhain le dalta a bhí sa scoile fa ó lína agus go raibh boga an agus go raibh seanna córaán agus go raibh rudaí fisiciúla agus boga rudaí an tógann se am. Agus an tríú puinte an sin go mbeidh mícrinnas ceartathe. So mátá ólas go raibh líamh an déinte ag gcuine duine amháin gur hála sé go raibh cásáin agus gur bhúidir nach raibh aon lucht ar an duine sin. Tá ceart acu teachtarás agus an tóla sin a bheith achrathe ag an scoil agus mícrinnas eile ar nós anam an duine agus seoil an duine agus rudí bunús go mar sin a bheith achrathe freisin. Tá ceart acu freisin a bheith dearmata. Má bhfuil siad mar bhálta scoile nó mar bhál foirne scoile, mátá siad héit imeacht. Tá cearta acu a bheith dearmata in níog sin. Má tharlaíonn si go dag an Iarratas mar sin, ba obair le déanamh an sin agus ba comhairle ag tastal i gcónaí. Is í an cé céimeála déanamh má thug an Iarratas a bheith dearmata na teachta deagháil linne san ifig agus tosóid ar an próiseas lib le takeíochtaí ó aon tríú páirtithe atá ag tastal chuige sin freisin. A bhog a roiid go próiseáil sríanta. So is féidir a rá gohfuil cad mo honraí a úsáid don cospóir seo ach níl cad don cospóir sin. Tá an cad ag an duine sin é sin a rálinn. So a rís ná déanamh dearmid, nuair chláiríonn tuismthór páiste sa scoil, nuair atá an tólas chláirithe ar a ladan ó choras ar bit eile. Tá tólas ag síon sin. Bailíú an tólas sin le cospóir nó cospóirí ar le. Tá sé roiéasca ar an dearmid a dhéanamh go gafamuid clí leis an próiseáil ar na cúisina ar bailíú an tólas sin agus seachas mar go bhfuil rud ag nua agus go bhfuil an tólas chéine ag tastal cafamuid cadalur chuige sin. So just concur le sin is stock an 10 eisceach an sin má tá glí ann má tá rialacha an
na rinne idirgus mar hampla aber le dati chlár ar pád agus a lehead. Ba tá riil nó dlí ann is ag go bhainte sin ní féidir leis an duine srína chur ar an Próiseáil. Má tá foráil ann sa rapteach nó sa dlí ach mar hampla ag brathnú ar cuasaí pád agus pípád. Tá ólas a caithí an roinnt a bhailiú mar hampla iwwer PPS gus data breta agus rud mar sin. Ach bhí ceistena eile ann mar hampla cúra etnach cultúra an páiste. Gus ní léon rud sa dlí a deir go gaithí an tuismitheoir é sin láthir don roinnt idirgus so sa chás sin bheith an tuismitheoir an nán srína chur ar an Próiseáil. So tá sé sin táhachtach chumá nuair a deir tuismitheoir fan ní mé géirí go mbeidh má shonraí nó sonraí má fáiste chur ar raig well tá rialach an mar hampla an rial fithe lá maidir le as láthachtaí a thuairisciú. So ní féidir le tuismitheoir é sin a chrína mar tá sé ann de réir an dlíide. Yeah, agus well is a good is dóilm Tom tá go leor sampi go sin an agus Rudaí Difriúla a déit Carlin. Is dóilm an Rudger Rotlin ar an lucht féachna cuioinehar. Má hagan ein rud mar sin a gceist. Muragur an tuismitheoir ein ragra in san busca modula cooler etnach agus má tá tú éireach an cearta sin a lurg do mar sinnde. Is féidir gléfa chur an sanifig. Sin pointe tosig anhá agus baid me ábalta ein ceist atá an a ragart. Agus is stoga cás níos praiticiúla aber tá cólach de haidségan ag déanamh oiríochta ar ganzathe peile mar hampla. So mar hampla ní bheith ceart ag an scoil anamnacha nó sonraí maidir leis an tuismitheoirí a chur raig chuig an cólach sin aber da méidir sé géirí margaíocht díireacht na rud ag mar sinna dhéanamh cosc omláin ar na cuasaí sin. Cumá sa sin sampla beag an níos praiticiúla Eki scoile lá go lá. Tinte. An pointe dearg ar an saon an seo ná in umperthop sonraí. So a rud atá gceist an sin ná go mbeidh si tócha agus roinnt leis an duine ar bhealach atá soléite. Má táid lé fiú le dalta scoile chur gás nó duine éigeanna bhfuil riachtanis breise acu mar hampla. Caithí go mbeidh na sonraí atá tócha amach, tócha a bhorm atá soléite dun duine sin. Nach mai an clóró bheog, nach mai an frutal atá úsáid ro casta, na ein rud eile den cinál sin. Agus cinse, chorás an áir cinse nach má ar an duine bógáir speisialta ceannach chun bheith ábalta na sonraí sin bheith léite acu. Tá rud amháin eile just son agus ráig an títe an eile táman sin. Níl sé luúte ar an sréin an seo ach tá chur gcuine profílú nó cinseoireachta ú ibrioch, mariala cúisina difriúla an sin. Níl an pointe sin maidir le profílú listáilte an sin ach tá an ceart sin ag an duine. So go don cuid is má ní bhuiine se sin le scoilena tá sé sin ann an áíir le haig a le a Google agus Facebook agus head so sto sin an fágú se buinte agin chunudí coinneáil timppla. Cinte. Ag bog aráig an sin gotí alta sé agus an Próiseáil Dhlíthiúil. Ní féidir le scoil na sonraí a Próiseáil mórhfuil bun Dhlíthiúil an. So céir tá gceist le sin. Má tá ceangal is an dréir an dlí mar hampla ní gáda til a lurg. So mar hampla má tá líhan Cosaint Sonraí agus gur gáda dul go tusla agus tuairis go geola. No mar Harlín sin mar dúir Tom ghfuil aber páist as láthair a fa fithe lá bhfuil ó ní smó agus gur gá dulráige gan EWO agus é siad ar fad. Tá bunús Dhlíthiúil agad an tuairis sin a dhéanamh agus an Eolas páirsanna sin maidir leis an dalta a roinnt. Ar an ábhar sin ní féidir nó níl cad agat dul agus an til sin a lurg ón tuismitheoir níl sé tastal tá dúilgus ar sa céadú si is dul agus an tuairis sin a dhéanamh go trusla nó an EWO nó ein rud eile an cinál sin agus sin an bunus Dhlíthiúil atá an le bheith ábalta dularáig agus gan an til sin a lurg. Tá trí pointe le dul céile an sin so ar a ggédal sí an bunus Dhlíthiúil in á rire déanaimiid rudaí de réir na rachtaíochta agus de réir na ggurcláin agus ilhéad so mar sin mar idir cormach níl til ag tastal i gcónaí. Actually tá sé ag tastal
níos lú ná mar a ceaptha an chéadród nó cadí na rialacha agus an bhfuil méid ag leanút na reachtaíochta agus na ggurclán mar atá si le amach. Cinnte. Agus an pointe déire go sin ó héh an Próiseáil categórí speisialta Sonraí. Is terma costa sin ach sure Rudaí nós Sonraí leis, pléine gnéis, ball de grúpa miondaig, religiún, pléine praiticiúla, Rudaí den cinál sin. Tá rialacha faoi le chun dóileáil le Próiseáil categórí speisialta Sonraí a rís gomach aon ceist faoi sin is féidir teachta deagháil an snific chun córa á module an le héin. Ag bogaráid má seagatí na Rudaí praiticiúla do scoilne agus do bhúnseoirí. Maidir an seola rifuist. Má tá seola rifuist scoile agat, ná úsáid seola persanta riamh do a chuid ibre. Comát le sin, má tá seola rifuist scoile agat, afraig an pásacail go rialta. Tá mar dúirt an sin tá daoine amach sin agus de héiseáirí anna glic maidir le rifuiste ceolann siad agus gaeilge agus subse ar fád. Fágann tú is cinál letar gardain ar fa nóid amháin le rifus amháin, boom. Callan tú an cuntas, callan tú an tolas, leir bhíonn siad €50 million chun an ruda all arás, agus níl cadach at ein airgid a hurtdóid. So, copy bheith cuairmach module sin. Ar an deir pointe an sin, má tá tú seola cápéis ígar, smínig ar an rifust a chusint le pásacail. So, Deirdíine sin ní féidir lomsí neach mé sin tá sé anéasca é sin dhéanamh ar PDF. Má tá tú ag ar Adobe nó aon gus na Bulgáirí seo ar mín PDF in úsáid an sin, níl aúpla clic ag pastáil chun glosapur sin agus cílíonn se sin gur féidir leat thíos na rud éigen las muid an rifus sin ag geola chuig an duine nuair atá tistí scartha nó nuair bhíon golóir na cásan na cinál ígur seo ag gceist an sin agus bhfuil tú ag ggéirbh a céifan gig cinse nachhfuil ach aon duine bháil ag fáil an ólas seo mulmuid go mbeidh pasacail curtha a bhain ar ólas atá ar cápéis PDF agus chuige sin ní féidir ar mór an níos móna sin dhéanamh. An sin cinsú go bhfuil an seola rifus ceart an go háirthe má tá tú ag freagart daoine. Tá go leor daoine dar bannam John Murphy amach an sin. Tá go leor daoine bhfuil rifuist acu nuair táimeadú pléile scoilena agus beidir fiú a le héad go tuismitheoir atá scartha, beidir bhfuil an slina chéine ag an mirt acu go fóil, agus bhog se anéasca J Murphy nó J Murphy 1 nó rud ag an éagsúil mar sin agus go bhfuil a dynamí ceart an tolas sin. Tá dúgus a bhar ar a bheith anna cuairmach module sin. Ó héobh ceangaltán ná is lódal ceangaltán a rifus nachhfuil chuigsúla. Sin ag tógáil a pointe luúg mé hana féin. Ó héobh an cé pointe eile ná úsáid riomhre tablet nó fón persanta. Níl cead de réir an dlí ag múnseir mar hampla. Bríon grafna do galtaí a hógáil ar a gléas persanta féin chun a char suas ar Twitter na scoil na rud éigen na cinál sin. Níl cead gomach an óla sin ar gléas duine éonar, caithí gomach snacks ó pellan a rud éigen na cinál sin a bheith tóice ar gléas scoile. Agus ag an deire an sin, an pointe deire ar an scáil an seo nach cryptú. Mulamid a gcónaí, cryptú all curtha a bhaim mar sin, luúg mé ar session GDPR hana féin go mar cáidir go scóil, tháinig gadathe gcuid siad cúpla riomhre glúne agus ní léon luach an dóibh. Gus glódís na riomhrí tá cryptú a bhaim ar na riomhrí agus ní léon luach. Ní féidir an cryptú sin a bhirse agus ní fiú tad an dóibh. Ní bhaid siad ag fila ar an scóil chun na hiile riomhrí a gcuide mar nar bhiú dóibh níor bhiú an tarbh an triblo dóibh sa céadú síos. Agus tá cúpla pointe le chur leis an méid dúirtú an sin carmach agus a rís ó héobh daoine ag déanamh ionsaí ar chóiris scoile tá mar dúirt mé hanamh tá siad ag éirí bhád níos sophisticúla, níos glice agus a lehéad ach tá roinnt cosantaí ann luigh tú ceangaltán mar hampla. So seo an bailach is éasca inis chun ionsaí dhéanamh ar chóiris scoile. nó go seoltar vírus nó go seoltar bogara speisialta a dhéanam dugar nó a ghlachan seileamh ar so níor ceart nó ba ceart is tócha a bheith thar a bheith cuairmach ó thaobh ceangaltán de
úsáte rudí ar nós cóilachtaí ag seoladh sonraí agus sin bailach annachchail síonta chun ionsaí inamh chumá. So like a rís bí tá daoine gnóthach agus ceaníonn múinte rudí dá seomar ranga agus rudí ar nó sin. So bíonn siad daithí ar sonras go áil agus rudí ar nó sin, but tá mé rá libh seach ceantas na bailg is nua úsáistear chun ionsaí dhéanamh ar chóras scoile, so bhí tharbheith ardalach áras cumá. Rud atá choirí bhaime go leor scoilna inis maidir le córais a chosint ná go bhfuil deimhnú gá actor is stocha two-factor authentication mar a cuirtear agus an Cóirle thugtú an sin maidir le riomhairí glúine agus tablet agus phone pásanta. Well, dar nóig be ceart go méid scarún down idir an obair dhéanamh tú don scoil agus an obair dhéanamh tú go pásanta más ó siúil agus ruidir mar sin. Ach mar an dara actor nó mar an dara chéim mar hampla tá cead rud a dhéimhnú a rís ar de ón pásanta. Sa mar hampla cuireann tú pasach isteach ar riomhar a glúine na scoile agus an sin fáinne tú text agus agan an text sin chuig do gléis pásanta. Tá tú an anna sin a úsá tá sé sin sláán agus sóáil sa go leor is tócha. Cumála sin just ag dul arás go dtí an céad fuinte sin agus seoltaí riomhphoist a rís Jack, Clachtas Jack Orla go mai seola rifos Cormac at Forléargas Myra at Gelsgulna whatever.ie tá sé sin harbheith involta. Cumála sin caiimiid a bheith cuaramach maidir leis na rifos sin a roinnt agus tá smíanamh ar chás amháin ina rá fearchéile nó cara nó culcathair duine a bhí ag obair sa scoil agus bhí an duine seo ina hanolaí IT agus tugadh an job don duine sin is tócha cara leis an scoil agus ní rahé an airgad nó inrod mar sin i gceist an duine géirí cara leis an scoil maidir leis an góras technolaíochta agus Sárú Sonraí riomhphoist. Agus is tócha trí himpeiste nó neamhhar nó rud ag mar sin is tócha croigh an duine sin cóid inar cuinneigh sé stuff pásanta. Agus croigh sé go leor 5 an scoil chuné sin a réiteach ní hé gur fuór an scoil in fínáil nó in rud mar sin a chu sé sus go leor ama hí sé tharbheith Jack ar an scoil déile leis. So fiún ortá daoine bheith géirí bheith cabhracht an scoil, déanamh rudí go Jonach nó Sarah na Aisce tá sé tharbheith tábhacht go bhfuil á riomhphoist scoile féin agin agus nach roinimiid nó nach dogamid Ruchtan don chóras tríd ar riomhphoist féin. Croigh ceann nua atá sé that's okay. Bugger right. Yeah, agus tá tíisnach ar an glóg Thomas, do bug mé ráid leis na rudí praiticiúla agus beidir go chuir mé luas leis. An puinte cé puinte tuamantán soglúiste USB ina agus é sin ar fad barhád úsáid bhaint as áis cryptathe ar nós Dropbox. Ní bháin go sin níos saháilte ach go minic fog sin níos tapúla ní gá ach drag, drop, copy an nasca cópáil is deap a riomhphoist, show, done. Module le grúpi WhatsApp tá siad tharbheith don séireach. Ná úsáid riomh grúpa WhatsApp chun daltaí ná aon duine eile a bhlé, úsáid hóisialta bháin gur córbheith a gceist le WhatsApp. Module Aladdin agus VS Square, úsáid do shonraí Aladdin féin a bháin agus logáil amach i gcónaí. Agus swinnig mátá tú a gola hir marachas ar ball mar hampa mátá príomh foiimeach a gola bheith an. Níor cearcamach an duine sin a úsáid dó Sonraí úsáideora chun teacht ar Aladdin ná ar chuntas VPN, tá sé anéasca chuntas á sucra suas de aon rud a bhaid hastáil an sin. Ó thaobh nótaí a chuineáil níor cheart go bhágaí leabhar nótaí an bhúteora an seomáranga a riomh. Agus uanta sampi go rudí maithíon an príomhaidí ná chuann siad leabhar glas go gná ólas isteach an sin agus ólas pásanta, ólas ígar, ólas bhí aptrí ná aon rud maidid le cosint leanaí chéint sé isteach ag cópléir dearad. Tá sé anéasca cuineú ar in cópléir tá tastal ón múnseir. Buin úsáid
as an BCC, Shaka CC a goni, Leshin, Quinian Tussa, Shallow Archaeatal Gull, Antolas at all, an K Punch Ella, not be Kuramuk Leshin Photocopali, Ni Ga, Domavinu Keen Fall, Take go my rudder best grief on shin, August Gamok Angina in on Shul Suas, August Galadish, and made the Toscrifa air piece of pauper, will always a local of air, August and Point to Jared and Shin, now. Lei agus atlei policy Príobháideachas na scoile. So sin on na Rudaí praiticiúla agus bóga roig din céite an eile. Daoine ceaptar go coitianta, caithí tú tiile all gatlúr is mí le greengraf do gáilta a ilsiú, agus ní féidir le do riomhar glúine ibre a hóigáil las mai den láthair a hiile. So gan éon áras thar le COVID agus Bhí gá le salúpach agus bhí sucr a speisialta an agus mar sinnde. But, fud is bhfuil beartas lándála Cearta bhaim lena nárítar bóg ar fearis come from the data, úsáid an lebel chuig cryptathe, úsáid pásach le tá láidir galóir agus nabhráinte, níor chearcha mai fáil róhór le sin. Ag bógar a roig má se a tam gotí an céite an eile, tágbuid ag tiilú agus tuair mé a ras Hogatse na sé an mis. Gobra agad a charmic agus is just a rééis dul siar beidir bhfuil an ráte sin beag anín déhríoch. So seachtúm a bhí an ach níl siad fér an dáróid sin le lomer an sin. Maidir le greengraffanna a ghlacha. A bhád is go bhfuil na Rudaí úsáideann tú na hócáide lena núsáideann tú greengraf lúte ag tús na bliana, aber bhfuil liste ceor carm scoile, turas scoile, cíbéród, a bhád is bhfuil an liste ann agus go bhaid tú til an liste tá sé sin cearcail agus nuair a bhíonn ócáid nua ann. So rud nársmínig se bheith tús na bliana is ag go buinte sin caithí tú ceadalorg a ríis. So ag bog ar raid maidir le tiile áil nó tiilú consent. Dar nóid má aitar an cead an til faoi bhrú riamh ní bheith an til Bali. So sin an bréomhrud. Ag fill ar rud a dúirt mé ag tús an teisiún seo. Faoi láthair ní léon reachtaíocht maidir leis an ís tiilethe maidir le Cosaint Sonraí. Tá ann iad tíre eile me ceapa trídeag sa bhratan ach mar dúirt mé tá cóirlaán críochna ag an Commissioner Cosaint Sonraí agus tá sé dul I dro abaíocht an dalta. So má ceaptar go bhfuil an dalta abí golóir chun na himplaí tuiscin chun an cás a hiiscint caithí tú dul I gcóirle leis an dalta chumá. So cás a bhí an mar hampla tiismthirí scartha agus duine acu ag glór aber tuairiscí nó torthaí an testa sóisiigh nó náirteiste na rud ag mar sin agus bhí an dalta ag glan I gcoinne sin. So an cóirle a fór an scoil ag an tam le gan na torthaí sin a ort don tiismthir a bhí á lorg. Mar gheallar gur hiag an dalta cad a bhí gceist agus ba é seo an túm agus go rá an dalta abí golóir chun an term seo a léirú. Bain na multi faoi seo ag teach go luú agus coinneáid ar an óil sibh agus dar nóid ba si chutha sus ar an siomh le himach dama. Okay. Maidir le Iarratas ar shonraí ní féidir dúilú sin bun agus bar an scéal so má léonn tú roinnt roinnt den stuff atá muhan sin maidir le cóirle ar Iarratas ar shonraí agus der sé sa cuid is mó de na cásanna ní féidir dúilú. Tá muidne a rá ní féidir dúilú riamh. Tagann sé sin díreach an commissioner agus cé có cás is atá an cás céhhéad ibre a chroíonn sé díobh ní féidir dúilú de Iarratas ar shonraí sin bun agus bar an scéal. Ní féidir táillí a ghearra a hiile. So trád a rá bhí mar an ann táillí réasúnta a ghearra níl sé sin ann a hiile. So cafaríad a bheith sé an aisce. Luamar bhfuil mí agat fiúla linn séra a chuinnig an cumarsáid an cumarsáid oscailte. Ag dul raig ní féidir sonraí duine eile a thabhairt le haon Iarratas agus seach pointe thar a bheith tábhachtach. So tá ceart ag daoine
a Honraí féin, agus ní Honraí eile. So mar hambla is minic queer tiisiomhór isteach, Iarratas Honraí aber le cáspólaíochta agus i ggéirí álamach, ní cad a dúirt áhhaach nó a innín a cad a dúirt an duine eile agus, ag lorg tuairiscí clós nó ag lorg tuairisc an bhúnseóra agus ruí mar sin. Ní féidir ólas faoi aon duine eile seachas an duine atá i gceist a nota, agus níl aon achar lí an sin an rial. Agus cilíonn sé sin go minic go bhfuil obair le déanamh, go bhfuil folú nó redaction le déanamh, agus ba mé lé sin i gceann nóid nó go. Is minic a hagan litir ó gléador. So arís ní féidir le gléador as a stúm féin stocha níl cearta gléador ruptain á Honraí. Now dar nóig ní dóig bhfuil gléador sa tír a churbig atá ag scríomh chun scoile ag lorg Sonraí just le haig an crack mar a deirtha. Tá si taréis a bheith caint le client agus tá an client ag lorg seapad. An rud atá ní féidir an scóil an sto sin na Sonraí sin a nucht do gléador mar a bhfuil litir údartha ón tiismhór an duine atá ag didal na Sonraí seo, agus go bhfuil ID fotografach leis an litir sin. So mar hamplas mínig ar na firmacha grinnisrán i gcónaí ceantas na rialachan go gafar ID fotografach a chur leis. So tá sé mar a ggéine le Iarratas Sonraí má hagann sé óglaíador ní mór litir údatha ón duine féin agus ID de haiségan a bhfuil greengraf ar cumá. Lorg mé folú nó redaction agus tá sé seo haar táhachtach agus tá mar aráileh lorg cóirle i gcónaí. So ar gédal síos tugadh sibh i dagháil ling. Agus tuairimid cóirle, but ceantas na caveats a chuirmid an i gcónaí ná, ba ceart cóirle lí a lorg má tá folú har a bheith costa agus caiithú har a bheith cuairmach nach bhfuil tú ag nota ólas faoi gcuine nach éí an tábhar Sonraí. Agus úsáidem an sampla seo i gcónaí. So seo slucht as Warren Peace le Talstein nach agus tá mé cinnte gur léisih go léir agus go banúsach feigh go bhfuil ólas an maidir le banfrinsa agus tá ólas an maidir lena ahar agus anam agus draharach agus Rudaí ar nó sin. So mar a Harlí an cuireann an banfrinsa Iarratas Honraí isteach. Agus an cheistetá an nó chéin sort ólas a bhfuil si didal. Agus go banúsach agus is go léiríonn sé seo cé có costa is a déadach folú bheith a bheith agus céimfá go bhfuil cóirle dlí in áíire ag tastáil i gcónaí. Mar má bhogam mar go dtíon in chéad plánán eile, well, seo an méid a bhfuil si didal. Okay, so tagart dí féin agus tagart dí féin a bháin. Má héimeráis, so feicigh sibh bhfuil tagart don ahar an tanamatá an tidal atá a drethar bancéile a grethar agus rudaí mar sin. Ach tá gcuirfeadh an bhanfrinsa Iarratas isteach a Honraí seo an méid a bhfuil si didal. Tá is am beidir gur gúil sé seo beag an groundwork agus níl sé gceiste agam bheith groundwork ach tá mé géirí socha sampla thar fór a thuirtaíomh chun an pointe sin go béime chun ar an buinte sin go bhfuil sé tharbhatáach go bhfuil cóirle lorcha, cóirle lí lorcha i gcónaí nuair atá Iarratas Honraí. Sárú Sonraí, well, tá sé an tarla bháil mégan agus ní mór de scoil bhreathnú ar frótáil agus ar gúgus model le Sárú. So ná fannigí go dtí go darlíonn sé. Mar má harlíonn sé agus má bhíonn fistrachán an ba si ag géirí breathnú ar an gcóras a bhí i bhaim agus céin sort protocol a bhí leagathe amach rihré go bhfuil sé bheith breathnú chun tosaigh go bhfuil Príobháideachas incheaptha i bhór gcóras an tamar fad. So bígí ré agus bígí olav má ceapan sibh bhfuil barnaí i bhór gcóras faoi láthair, well, Tarry Jogval lum agus by me now Carol of Mother le shop. Tá sé déint ag an Rhinescoil na Goodí seo agus tá mé Harvest sauce Carol le Henia Tigler Corlia Mother le Chorus Curry by me skull.
mar dormer last jig de shafta do or gan escapt. Okay, few more will alam naka agus Sonraí mata nocta ma vin Sárú Sonraí den Teagháil Commissioner Cosaint Sonraí. Gobanusak current to dini lena muinen na Sonraí chin Eolas ma vin Sárú an. Okay, an tain stuck an tain or not going to Eolas no da médís I mhail da gurfi Eolas sin an tain ruda go generalta I gotina cuirtar dini lena muinen Sonraí cuirtarí Eolas nor vin Sárú Sonraí an. La romid free Príobháideachas incheaptha well cadé cén fá well tá sé ann con risky a East Leidú. Okay, so sin bun agus bar an scéil. Níl cosint ag aine agin Sárú go darlóí Sárú almégan. Bí mi gcónaí I géirí nach darlóí sé ach tarlóí sé almégan agus tá mi géirí a bheith ré do Sárú agus tá mi a bheith céinte gan fi duchar na damáiste go bhfuil an méid is lú duchar déanta. Sin an rud in our era atá I gceist seo. Tá mi géirí éon phróiseáil bhídhleathach a chus chomá. Ag breanúir masúnú chunker, so lumeration sin data protection impact statement DPIA. In our era tá mé rá liv an tain uair a caiistíobh breanúir sin an nuair big déanamh monitorachta áiteanna Pueblaí no CCTV. So tá sé tharbheith tábhacht a bhfuil policy CCTV cén fá cad chuige cé aige nó aici a mai an cead breathnú ar CCTV agus a lehead. Níl mé rá nach bhfuil DPIA tábhacht do scoilene ach measam de bhar go bhfuil scoilene cócóram ach maidir le córis cosanta lenaí go bhfuil an chuid is mó de sin incheaptha agus déanta is scoilene ach déanaan daoine dearmid ar cuasa CCTV. Ní mór policy a bheith ann, ní mór afbreithnú a bheith ann, ní mór a bheith céinte faoi cé aige a bhfuil an smacht nó an rochtain agus a lehead. Harbheith tábhacht mar tarlíonn sé anna minic go mín tiismóirí ag lorg fianaise CCTV so caiide harbheith gormach maidir le sin. Maidir le if got Cosaint Sonraí so seo rud a bhí leagadh amach sa GDPR data protection officer go méid ar cólachtaí Pueblaí duine a ceappa mar DPO. Tá áthas ar marrá I gás scoilene, so obrium witness and Arnold Jonach mar a chuirtar the voluntary sector. Ní gá doing DPO a ceappa. Tá gá I gás scoil faoin ETB. Is ní mór dós an DPO bheith ceappa. So gach board ilúna agus Iarratas sa tír bín DPO ceappa acu. Sin ráte cénach bhfuil gá DPO ceappa. Is rud maithaigh bhfuil fóchast ann agus bhfuil duine I gceannas ar na cuasaí seo. Mar a eicimid tá cás na tréis teach chun cín agus tá sin chun airgid tá airgid le bheith I gceist mar aonálacha agus a lehéad mar a bhfuil míad cuairmach. So meas gur de chóirde go méach scoilne ag breathnú ar ó chuiste tá freagar as Sonraí Cosaint carbón beidir smuoinnig ar an ról thuirt do phríomháideachas héan nó dó ach ná déananig I dearmid ar bíú cuasaí Cosaint Sonraí mar chuid de bhór afbhreitnithe bliantúla agus a lehead agus a rís derm sé ríise má tá cóirle nó cara álarga go bhríomh I gá le chumsa agus ba merda sásta. Okay, so tá take chun deire go buinte seo, so just chun so go bheith brathnú siar a cad a rinne mar an nocht, well get sé so go thugam sandhíú ar an ggóras ar cad é na rialacháin generalta an Cosaint Sonraí. Maidir le Cearta an duine cadí na Cearta atá bhíon go léir mar bhuaoine
agus mar bhain si lenar Sonraí pásanta. Humor trí cad dhéanamid nuair a hagan Iarratas Sonraí agus cumála sin is tócha Harlatábhaach bí ré don tám a Harlóí Sárú Sonraí ná fan go darlóí sé. Ba sin níos cosaí ó hebh amada Beiidir finálacha agus ruid mar sin a cínte sús go leor ama má Harlaíonn Sárú. Agus cumála sin humor trí Príobháideachas incheaptha nó privacy by design stocha an Rudaí lei sin. Agus stocha leis sin gur míle maithagah as og teachtanach agus gur míle mágad a charmach chumach as an gáire thugta dom ar seo.